Земля зове воздух, а воздух зове землю. Нет, легко. Але... Мислим, да... Ако се не сме стужнати. Мислим, сада. Мислим, сада. Немој сутра, сутра е касно. Имаш лепе окице. Вау, вау, Мики. Вау, Мики. Мики Евремович. Мики Евремович, човече. Мики Евремович, човече. Брале. Ти се оплеки Мики Евремович. Мики Евремович. Але, але. Ти се оплеки Мики Евремович. Имате лепе капуляче, баже. Има се, може се. Ne, dok je kapuljača, bit će i nas, a? Mobili, mobili! Koliki ti mobili, čoveče, ko pegla je. Joj, meni je dobro, aj sedi, skudili. Evo ću, oću. Sedi malo, zmori ženo! Radila si. Na njivu. Nemoj. Od njive do trpeze dugačak je prut. Remi! Ovo je bilo i iz autobusa. Ne, a ne iz tramvaja. Au.